Bakunzi ba televiziyo isanganiro kaze muri ano makuru muri rw'ikirundi tera ku ngingo zikurikira imiliyoni 12 z'amaritiro y'igitoro ngo niyo yodanwa ku munsi mu gihe boroswa urupapuro rwitwa lettre de crédit bivugwa na Metusela niko bamye aserukira ishira hamwe rifise icicaro muri Tanzania no mu mugambwe senere babona ko gusubiramwo amabarabara acamwo igitoro ari kimwe mu byokogwa kugira ngo ingorane z'igitoro zitoregwe umuti mu Burundi. Kwandika abantu mu bitabo ndangamuntu byarateye intambwe mu Burundi naho abafutisha abitaba Imana bakiri bake byashikirijwe kuri uyu wa gatatu mu guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe inzandiko ndangamuntu muri Afrika. Idonido ryano makuru ni mukanya sangwe kazi. Dasiye kubaha ikaze murano makuru hari ishirahamwe risanzwe rikorera muri Afrika y'ubuseruko rifise icicaro mu gihugu ca Tanzania gemera ko giteguye kuzana igitoro mu Burundi mu gihe atamafaranga mva makungu arinze gusaba mu banki nkuru y'igihugu niko bamye Metusela serukira iryo shirahamwe avuga ko miliyoni 12 z'amaritiro y'igitoro agiye kuzanwa ku munsi mu gihe boronswa urupapuro rwitwa lettre de crédit tumukurikire. Urebye igihe twari tumaze kugerageza kuzana igitoro inshuro zitatu mugabo yo bahati ntiyadusekeye kugira ngo tukizane. Rero turiteguye kuzana igitoro i Burundi, igitoro kinshi, igitoro kibenkeye, ikindi gikuru twiteguye kuzana igitoro kugira ngo tugire ikintu bita centre de distribution di Karibira i Bujumbura. Abakongomani baze barangure amadolari, abarundi barangure. Ikindi kirengeye byose nuko igitoro tugomba tuzane ari igitoro tuzoranguza ku mafaranga y'amarundi. Abarundi bavyumve bizwi neza ahubwo bose yo tubivuze baraduseka ati nta gitoro kicurubuzwa ku mafaranga y'amarundi. Dufise igitoro kingana n'amaritiro miliyoni 12 i Dar es Salaam kiteguye kuza i Burundi. Igitoro gitembera iyo bakiranguye kuza kuko supply yakiranguye yaranguye igitoro kingana n'amaritiro miliyoni 60 agicamwo ibice bitanu. Igice ca mbere cyageze Dar es Salaam cyahagize ku madolari kiteguye kuza gushika Ikobero kizuba kiri ku madolari kija umupaka Ikobero kikinjira i Burundi transaction tuzikora ku marundi. Ni mutugeze tubahaye imisi itarenga 14 mukaduha ico bita lettre de crédit banke ikayiduha ikayiha umukiriya wacu aje kurangura icyo gitoro cyose tukayironka muri bubone ibitangaza bikorerwa i Burundi kuko twaronse depo turashobora kwinjiza amakamyo 100 ku munsi. Mu ndwi twinjije amakamyo make arashobora gushika ku 300 ku mafaranga leta isigira umukiriya ku pompe ni 65. Mugabo siyo babaha twebwe tuzoyarenza ko incuro zigiye kuba zibiri. Leta nabo twaganire batubwiye bati ko mu gifise kizimbutse muraze muganire na leta muganire n'abakiriya ngo bashaka kuja kwibarabara na leta tuyaga batubwira bati ibyo mwo bikora amezi 6 muza igitoro kizimbutse uko two kwicara nka leta tugapunguza ibiciro kuri icyo cyose i Burundi. Gusubiramwo inzira zicamwo igitoro ni kimwe mu byokogwa kugira ngo ingorane zituruka kwikena y'igitoro zitoregwe umuti mu Burundi. Urongoye umugambwe senere yabishikirije ku munsi w'Imana mu kiganiro ku nama Agato Gwasa asaba kandi ko ikigega c'intega bizoza c'igitoro ko cokora neza tumukurikire. Hari ikintu bita Fond Strategique Carburant ikigega ntega bizoza kubijanye n'ibitoro. Ayo n'amafaranga bagenda bakura kuri buri litiro yose y'igitoro ikoreshejwe. Ayo mafaranga none ajahe ko ubundi ariyo yaca akora
muri iki gihe habaye nko kuduza ibiciro ayo mafaranga niyo baca basohora kugira ngo uko cyahora kiza kingana bigume kwa kundi aho bigenda neza mu bihugu bibanye twarumvise baca bafata ingingo zo gushiramo amafaranga mu kijanye no kuzana ibitoro bivuye hanze nataka ko muri Kenya nataka ko muri Tanzania n'ahandi muri ibyo bihugu byose tuhana imbibe nta gitoro kibuze ku kinene kibura ngahi wacu ikindi nibaza nuko uba kuraba turavye agaciro ko gukura ibitoro i Dar es Salaam canke Mombasa canke Isaka biza nibarabara n'amafaranga menshi cyane leta nirabe ivugane na Tanzania igitoro kize biciye kwibarabara ry'indarayi gushika Ikigoma gishize Ikigoma nimba tamata hari data wanje okay akoresha amakamyo kuva hariya iyo yose twogira akawunguko usumba imodoka kugenda ibirometero 1600 kandi Ikigoma aho bahari ku birometero bidashika amajana 4 bibaye byinshi yo bara amajana 230 ubu ko turiko turiyumvira kugira inzira y'indarayi injira mu Burundi uwo mugambi bandanye mugabe iruhande y'uwo mugambi leta niyumvire kuvukarana na Tanzania habeho umuhora witwiyo icyo igikura hariya muringoti ukizane gushika n'imiburi buri Kigoma bishobotse uze gushika no gahe Bujumbura ubwato buzoshika hariya basuka mu muringoti ya mafaranga yose twakoresha turiha amakabyo turiha amato tuca tuyakoresha ibindi mu gisata c'ubutunzi naho burusho butandukanye bwagiye buriyongera uko imyaka igenda bwatangwa hisunzwe amategeko mu ntumbero yo kugwiza umwimbu no gutanga akazi byashikirijwe n'umushikiranganje ajejwe ikigega ca leta kuri uyu wa kabiri yishura ku bibazo by'abamenyesha amakuru Domitien de kubgayo avuga ko iyo umwimbu buyongereye iby'igihugu cagura hanze bigabanuka tumukurikire dutandukanye burya burusho buri ubwoko bwinshi hariho uburusho buhabwa abashinga mitahe kugira ngo igihugu kibashigikire bashinge imitahe mu gihugu gutyo bashobore gutanga akazi bashobore gutanga amakori ibidandazwa bishobore kubonekana mu gihugu n'uburyo igihugu gisohora kija kubikura hanze ibyo bidandazwa mu gihe bitahari ushobore kugabanuka urumva rero iyo utanze akarusho ni nko mu gifaransa novuga ko investisa uha akarusho uyu kugira ngo nawe mu byo azogarukana uzoronke mu byinshi bisumba vya bindi wamusigira umuha akarusho kugira ngo ashobore nawe kuronka inguvu bwa buryo bwiwe bukeyi ashobore kugira icashitseko ariko tuvyumve kandi burya burusho butangwa kugira ngo n'amashira hamwe yo ngahi wacu ashobore guhiganwa n'amashira hamwe yahandi kuko burya burusho ntibutangwa i Burundi gusa uratangwa no mu yandi mashira hamwe yo hanze urumva rero muri Tanzania batanze uburusho muri Kenya bakabutanga mu Rwanda bakabutanga mu Burundi ntubutange no kuvuga yuko wa mugwiza tunga yigira hariya bashobora kubumuha canke niyo atagiye wa mugambi ngaha mu Burundi ntazo burangura iyo ataranguye uwo mugambi ngaha mu gihugu no kuvuga yuko ya mafaranga wagira ngo ntiwamuhebeye ntayo winjiza ko nta kintu aba yazanye hariho uburusho buhabwa aya mashira hamwe mpuzamakungu bivanye n'amasezerano igihugu cagiranye nayo mashira hamwe hariho uburusho buhabwa no bwita ko duca twuma tubyita uburusho tuvuze exoneration tukacita uburusho hariho uburusho buhabwa nk'akarorero aya ma ambassade aba ambassadeur hariho uburusho buhabwa aya ma projet y'iterambere aba yabaye finance par aya mashira hamwe asanzwe aduha amafaranga hariho n'uburusho buhabwa abantu bamwe bivanye n'ivyo n'ingena amategeko abivuga ariko igihugu ubwo burusho bwose nta burusho butangwa butisunze ibwirizwa ngarutse kuri bwa burusho buhabwa abashinga mitahe
rujya rugero rw'uburusho rwahawe abashingamitahe rwategerezwa kutwereka ahubwo yuko ubutunzi bw'igihugu bugiye kwiyongera kubera yuko bajya abashingamitahe nibo bazotuma ubutunzi bw'igihugu buduga ata mugambi ushinzwe ubutunzi bw'igihugu ntibuzoduga. Mu bijanye n'intwari ibereye naho leta yarateye imbere mu bijanye no kwandika abantu mu bitabo ndangamuntu mu kwandikisha abana bavutse hamwe no mu kwandikisha ubugeni biri mu itangazo ryasohowe mu gihe hahimbazwa ku nshuro ya 5 umunsi mpuzamakungu hari inzandiko ndangamuntu muri Afrika. Munyamabanga Naigaizwa mushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu akaba yamenyesheje ariko ko kubijanye no gufutisha abitaba Imana ibitigiri bikiri hasi. Tumukurikire. Dufatiye ku vyegeranyo bihari igihugu carateye intambwe iboneka mu kwandikisha abana bavutse tukaba tugeze ku giharo ca 90% mu kwandikisha ubugeni kubabanye bidaciye mu mategeko naho abapfuye igice kinini c'abana bafise musi y'imyaka 5 abashika ibice 84% baranditswe mu bitabo ndangamuntu. Dufatiye ku cegeranyo cakozwe mu mwaka wa 2016 na 2017 aha twomenya ko ibiharuro bigenda birahinduka bivanye n'intara. Intara handitswe abana bakeya kuruta abandi ni intara ya Kirundo aho handitswe kugera ku bice 54%, ahanditswe abana benshi naho ni mu ntara ya Gitega aho bashitse ku bice 94%. Leta nkozi leta mvyeyi bifashwe mu mugongo n'abifasha mu migambi itandukanye cyane cyane y'iterambere iriko igerageza kurandurana n'imizi iyo ngeso yuko abantu bashobora kuba mu gihugu batazwi mu gisata c'inzandiko ndangamuntu mu gushiraho ubuhinga bwo kurwanya iyo ngeso yo gutandikisha abantu. Kukijanye no gufutisha abitavye Imana no kwerekana ibitigiri vyabo twomenyesha ko hari abarundi bitabira Imana mu mihana cyangwa mu kibano aho basanzwe babaye bituma ibiharuro by'abitavye Imana bitamenyekana mu bisata biraba amagara y'abantu. Ivyo biharuro byotegerejwe guha intumbero ubushikiranganje bw'amagara y'abantu mu nteguro zose zoza zituma abanyagihugu bagira amagara meza. Kukaba nkako abantu benshi bitabiye mu kibano baja gufubwa badaciye ku bitaro kugira bandikwe. Ukubura kw'ibiharuro by'abitavye Imana ni ntambamye idasanzwe mu gutegura imigambi y'iterambere kugira leta ishike kwihangiro yihaye mu guteza imbere abenegihugu. Ningaha makuru twe twabateguye cyarangirira ndabashimire mwebwe mwese mwariko murayakurikira shimire kandi nabo mu ruganda bafashe kuyatorokanya mwese mugira ibihe byiza muherereye nawe utaha.